29 a Domingo ning karaniwan a panahun. Pakiabe tala pu king Santa Misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan da ring makatuki Tess Ferrer and family, Richard and Chona Yumul, Ninfa Agapito Ong, para king malaguang kapaldanan nang Rita Marukut, para king kaladua da ring makatuki Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita Alejandra, Paulina Collis, Calixto Pineda, Lutgardo Verceles, Marcelo Ferrer, Honorato Pineda, Federico Pineda, Teodora Pineda, Virginia Pineda, Esmeralda Pineda, Leopoldo Pineda, Angelita Maravilla, Juanito Ferrer, Antonio Ponce, Elisa Ponce, Ricardo Ferrer Junior, Nenita Ferrer, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Ing kekatamu pung midaun king sakripisyu ning banal a misa, Reverend Father Emil P. Giao. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. King balang panaun, O Ginu, purian ka. King balang panaun, O Ginu, samban ka. Kaleldo, kauran, kanawan, kaskupan. Tula mu, O Ginu, king pusu ku saslag. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kekatamu pung EEC Mass, Sitio Mass, kaniting Sitio Purok 6. At itamu pu, mitipun-tipun tamu bang pasalamat ta king Apung Ginu kaniting banal a Eukaristia. Bang matampa tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia, sisian tala ring katang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang kusang babie kalam ning bie alang angga, kayagum nang Kristo Jesus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang keti king yatu, bang ding tanggap keka, kamtan da ing kapayapan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamagyag at mamantabe, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamipatagan mu kekang Anak king kamatayan, beit ne ing bayung bie. King pamailasang pibatan na, mibalik ing kapanayan king yatung menabu king kamatayan, bustan na ning mapilan Papanatilian mu ke sanang makayagum keka, bang mipabanalan ing tula mi at mamungang bie king lugud mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Upu kayu pu, pakiramdam ta king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Gagamit kung karaniwan a amanu pauli ning kekong katutubung kaynan. Kanitang minsan sinuku yung lubus ing kekong sarili king karinatan at kanawangan para king parasan a mitmung karokan. Ngeni naman, sukat yung isukung lubus ing kekong sarili anting alipan na ning kabanalan. Kanitang alipan na ko pa ning kasalanan, tutu kong mirayu king kabanalan. Dapot, nanu naman ing pakinabangnan yu king pamanyapat karing bage-bage a ngeni pikakarine yu? Alang aliwa nune pin ing kamatayan. Ngening ikayu mitimawa na kayu king kasalanan at malyaring alipan na ning Dios, Ing pakinabang yu yapin ing pamibie-bie a lubus makatalaga keya, at ing kamtan yu kaniti alang aliwa nune ing bie alang angga. Ing kabayaran ning kasalanan, kamatayan. Dapot ing kalam a kusa nang babie ning Dios, yapin ing bie alang angga, kayagum nang Kristo Jesus a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Nuan ya ing taung manalig king Ginu. Nuan ya ing taung e makiramdam king yuyusuk da ring marawak a daraptan, at e makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makikiluklukan man karetang alang Dios a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan ding kautusan ning Ginu, at keya lang yagkas aldo o bengi man. Nuan ya ing taung manalig king Ginu. Mengari ya king dutung a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ding keyang bulung, magtagumpe sabla ning daraptan. Nuan ya ing taung manalig king Ginu. Dapot ding marawak e la makanyan, sepu la waring pipayid-payid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung marok miras ya king kapahamakan. Nuan ya ing taung manalig king Ginu. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia. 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 Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, papagbanalan mu ke king katutuan. Alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, Dinatang ku bang pakalukwan ke ing yatu, sana milablab ne. Atin pang metung a binyag a sukat kung tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. Potagalang isipan yu king dinatang kung magdalang kapayapan keti king yatu? Sasabian ku kekayu, e kapayapan, nune pamisagsagan. Manibat ngeni, deng lima katau king pibale-bale, misagsagan la, atlu laban king adua, at ding adua laban king atlu. Milaban-laban la reng tata at ding anak dang lalaki, reng ima at ding anak dang babai, ing antimurin deng katuangan a babai at deng manuyang dang babai. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. At iti pu, ati tamu pu king kekatamung sitio, BEC Mass. Palage yu pu, king pibale-bale yu ating kapayapan? Ating kapayapan king pibale-bale yu? E ko pu, e yu aranasan mipapate kayu? E? Ikayung maisawa, pilang beses kong mipate, patingapun? E? O kaya pu, reng membru ning pamilya, pilang beses ko e mikasundu? Minsan, pati ing anak a malati, patulan me. Nyan ing kai, ala tamung kapayapan. Kekatang ebanghelyo ngeni, ing Ginu, ing sinabi na ngana, o, e ku dinatang keti bang magdalang kapayapan, nune magdalang pamisagsagan. Bakit, nanung sabian na ning Ginu kaniting pamisagsagan a iti? Karetang kekatamung tatalakaran. At nala ring kekatamung katatalakaran? Ketang tatalakaran mu ing ustu, tatalakaran mu ing mayap, tatalakaran mu ing bie kabanalan. At detang taung e ra buring tanggapan ing hustu, ing mayap, o ing kabanalan, deti magdala lang pamisagsagan kekatamu. Atin ku pung abasa king metung article, ing kanung mawawala ngeni king Pilipinas, aliwa mu naman deng pera e. Uli na ning corruption. Nune ing mawawala ngeni king Pilipinas, yapin ing moralidad da ring tau. E? Kaya pu, nung lalawen tamu pu, at ne kababa ing moral ascendancy tamu. Bakit? Kasi retang mismung taung titingilan tamung matas, detang taung titingilan tamung honorable, o, ngening panaun ta ngeni, e ta no masyadung panwalan. Ikayu, atin ko pa pung panwalan karing kekatamung manungkulan? Ne? O. Mekad siguru, atin ditak. Pero, nung kutnan mu ring tau ngeni, manwala la pa karing manungkulan tamu. Especially, deng politician tamu. O kaya, reng politiku ta pa ngeni, alalapitan ta la pa. Bang pasaup tamu. Ne? O kaya, alapitan ta la pa, bang kanita, o mikakapayapan ya ing baryu tamu, mikakapayapan ya ing syudad tamu, o mikakapayapan ya ing lugar tamu. Ne? Potang ating manaku, lalapit ko pa kareng ating upaya. Neng kaya, ali na ka ne. Kasi ala man e. Magreklamu ka mu, sumawa ka sasabi. At potang kaya kanita, ala man. Ne? Na minsan ita pu ing makalungkut na uling makanyan ing malilyari, pati ing kekatamung moralidad. Iti, o, maapektuan na. Itang, ay, para-parehu na mu. Ne? O, itang marok ampong mayap ngeni, parehu na mu. Itang mali ampong ustu ngeni, parehu na mu. Uling pung, itang ausan tamung miapektu ning kekatamung moral ascendancy, uling pin, detang alang tang tau ngeni, e ta no apagkatiwalaan. Lalung-lalu na king korupsyun. Kaya nung lalawen tamu pu ing Ginu, ya pin ing sabian na kekatamu ngeni. E ya migdalang kapayapan, nune pamagsagsagan, aliwa itang ing Ginu, iya, o, gulwan na katamu. Nune, ining sabian nang iti, ne magdalang kapayapan, nune bang kanita mibule tamu. Kaya nanung imahe na ginamit na? Api. Ne, at nanu ya pu ing simbulu ning api kareng Hudyo? Iti api na ning pamagbayu. Ne? Neng kaya pu isipan ku, ren namung taung maindredus ing lulwal api king asbuk da. Ne? Mangataram. At ing lulwal king asbuk da, o, kasiran ampong kalaraman. Nya neng kaya, ing asbuk tamu, api na mu ing lulwal. Pero, nung ing kekatang asbuk, gamitan taya king pamagsalitang ustu, pamagsalitang mayap, agyang iti magdalang pamisagsagan, ituntun na katamu. Ne? Itang, nung nanu itang mali, iti, o, itulid na. At yapin iti ing kailangan tamu ngening panaun ta ngeni. At iti sabian na ning Ginu kekatamu. Nang nganang sasabi kekatamu, o, king metung a pibale-bale ngana, o, ing anak, labanan ne ing ima na ampo ing tatang na. O, ing apenganak a lalaki, o, labanan ne ing tatang na. O, ing katuangan a lalaki, labanan ne ing manuyang na. O kaya pu, ing manuyang a babai, labanan ne ing katuangan nang babai. O ing katuangan babai, labanan ne ing manuyang nang babai. Ne? Ining klaseng pamisagsagan a iti, itang e ka tatakut na magsalita kang tutu. Bang kanita, o, itulid me nung nanu itang mali. Minsan pu, atin ku pung dating parisioner, anang sinabi, "Among, kasakit nang itulid ke ing kapatad ku," ngana. Sabianan ke ngana, "O, lakwan mu ne ing lalaki mu," ngana. Ne? E mu ne man asawa ing lalaki ngeni, ana. O te me lakwan. Balu yu pu, ana, mipakarok ku pa, ana. Sinabi na kanaku, "Santa Santita, balamu ninu ika nang banal," ngana. Aya mu ngana, mekasakit ku panamdaman ngana, ketang pakibat na kanaku. At e na man pakisabian anggang ngeni ngana. Sabi ku kaya, "O, mimikasala, aliwa naman ika. Nune ika gewa mu mu itang ustu, gewa mu itang tutu. Na, buri meng itulid ing kapatad mu, nya sinabi mu kaya." Ay, di sabian na ning Ginu kekatamu. Na, neng kaya tamu mismu, magdala tamung pamisagsagan. Aliwa itang mangulu tamu. Nune, magdala tamung pamisagsagan, uling buri tamu, atin tamung itulid. Kaya e tamu tatakut kanita, na iti metung yang api ning pamagbayung sasabian na ning Ginu kekatamu. Kaya ing Ginu nang sabian na, iya dinatang bang magdalang kapayapan, nune king pamisagsagan. Uling buri nang itulid ing balita mu tungkul king kapituan. Talakad tamu. I Kristo nganang sasabi king Ebanghelyo, dinatang kung magdalang pamisagsagan e kapayapan, buri nang sabian, ing bayung kautusan ning lugud, pamikakapatad, pwersa na ing sama, ketasan kaimutan, kareng sablang makataung pamikasala, bang ipakit na ing keyang sarili king pamanyalangsang na king bayung kautusan. At ngatang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Itangan mu. Para king Santa Iglesia, mipasiknangan ya sana king pamanimuna na king pangapawi ning pamisagsagan, pilatan ding sablang denominasyun Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Para king Santo Papa, i Benedicto Leo, Papa Leo, mamunga sanang dakal ing pamaglakbe na karing miyayaliwang bansa, apisan metung no ring ating pamisagsagan, at apayabut karing dakal a tau ing lugud nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Para karing mitutunggali king larangan ning politika, parati la sanang maging tapat at e manira king pangatau ring karelang kaligligan, pauli na mu ning kaburian dang magwagi, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang pamilya at komunidad a ating pamisagsagan, ing balang miyembro tanggapan ne sa ing aliwa, antimo nung makananu ya kambe ning lugud at pamanupaya, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang misasanmetung king lugud nang kang Kristo, manatili ta sanang tune Kristiano, e mibibiling kondisyon, at angganan king kekatang lugud, pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Abe tala king kekatang panalangin, deng sablang kaladuang panalangin tamu kaniting misa, panalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Aduan tamu pu ngeni ing kekatang sariling kapagnasan. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a mayupaya, atlu ka persona, matalik pangabuklud king metung a Dios, dapot gagalang at lulugud king metung at metung ipagkalub mu, atukyan mi ing kekang alimbawa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Buktan mu pu para king kekatamung pamagdaun. Ing gamat mi darala mi, ay Diyos lawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu San Juan mi. Balang paninapan, Diyos lawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu San Juan mi. Buri ing Dios, ing Dios king kinakayapan tinggap iting tinape, para kekami maging tinape ning bie. Buri ing Dios, kapilan man. Buri ing Dios, metasikluban. Kekang kayapan tinggap iting alak, para kekami maging inuman ning kaladua. Buri ing Dios, kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bastan mung ing pamagain ikaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at iatad king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, keya mibangun king kamatayan yang kekang amanu at king kapamilatan na lelangan ing meto yatu at ing pangayatpus na tinubud me king kapamilatan ning Banal a Espiritu, mikatawan yang tau at mibait ya king Birhen Maria. Tipanan itang banal mung kaburian, bang italakad ne ing metung a banal a balayan para keka, ilagpanu ring gamat na king krus, bang sintangan ne king kamatayan ibulalag king pamanyubling mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa neng tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Bang keta, mipatawaran da ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ngening kakanan mi ya iting tinape at miminum kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasya, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, ngeni ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ne kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie ampo reng sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keng esposo, kambe ring sablang apostol ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu manalangin tamung king amanu na tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu king kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang panaligan. Sinabi ko, panaligan, mangga man king alang angga. Amen. Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu. Ipapit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Peace po, peace, peace po, peace po. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku katampal tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Katawan nang Kristo. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku, king bie mu kapilan man, o anak ku. Balu mu ing sablang gagawan ku. Balu mu ing laman ning kakung pusu. O Ginu kung balu mu, atyu ka king siping ku. Mamantabe at manese king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu. Aku ing Ginu mu, mantabe ku, king bie mu kapilan man, o anak ku. Manalangin tamu. Talakad tamu pu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang babie kapurian keka, para king kaganapan ning bie, king kaligtasan ipagkalub mu kekami kaniting Eukaristia. Ikang pabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Megumpisa na pu ing kekatamu pung nobena para kareng kaladua. Agkatan da ko pu sana na simba kayu, mapanalangin tala, deng meyabie tamu, at although pu bi-bless taya itang kekatang tumba, deta pung panalangin tamung kaladua na simba, at saka retang kekayu pung sobre. O kaya retang bisang mamaldug, para pu kaniti. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Sana kayu ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen.